Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabret. Welcome back to my channel, Bastian Stelongor Official. Atemmo polè bi' engko' è dinna' Khalilur Rahman. Nah, seperti biasa, Bret, ya, è dinna' rè alako apa? Alako reaction. Apa sè terjadi, apa sè viral, sè rammè neng sosial media, khususnya TikTok. Aduh, pokok jân bânnya', jân arè jân bânnya' orèng sè co-loco, sè bur-lebur. Dhâddhi, è dinna' bi' engko' ètengkowaghina dâ' kalèyan. Tapè sè ghilong dâ' TikTok, dâ' video-videona, jhâ' kaloppaèn rèya ghâllu, tarètan, pècè', tarètan, subscribe, tarètan, ya. Jhâ' pakèng lènggu bâri', ya. Ah, pan marè subscribe rèya loncèngnga pècè', pas pècè' ghi' tang TikTok, tang Instagram, dhâ' pècè' follow-na. Pècè' follow-na, dhâ', ya. Jhâ' kaloppaèn support terus channel rè, Bret, ya, karena setiap 3 arè sakalèyan ngupload. Dhâddhi nanti bi' kalèyan. Nah, seperti ya. Yuk, video pertama arèya orèng lako apa rèya? Diawali bareng pria-pria mahal, pria-pria sentak, pria-pria tandis, nyut, bi' ladies-ladies manja, ladies-ladies gemoy, centil, sabarang bâdâ kennal, nah, ya, rè viewers-viewers anu, perindapan, rè, mana jeli. Ya, bâri' Idai Karamoy, Idai Karamoy. Lagi on banget, Idai Karamoy, ya. Mapolong è dimma sè èkowa mè' nemmo sè padâ. Ta' iyâ. Oh iyâ, engko' jâ sè akomen. Tao, tèngghu komen ya sè males. Korang Tung Bret, korang Mas Aji. Rombongan-rombongan pria tandis aja. Kayak di perindapan. Kan, bener kan? Bener kan? Apa yang tadi gua bilang itu gak salah, gak keliru. Berasa kayak lihat pesta di zaman dulu, stylenya kayak zaman dulu. La kalengnga' jiyâ, stylenya itu la kalengnga' rèya kabbhi, dâ' iyâ. Nah, lanjut bhâi, Yang. Arè arapa? Oh, alon. Eh, tanganmu sambil gini loh. Gini, jadi ditarik dari sini. Oh, dâ' iyâ tanang, Bi, Bi. Kèdingngaghi, Bi. Sè palang cepet, Bi. Paha lonca', Bi, yo. Sènga', sènga' tacabbur, teng-ateng. Lè, aghellè', Lè. Yo. Tung. Dua. Tello'. Timbang lompat aja lo. Ta' iyâ, abit banget. Yo, tung, dua. Lho, lho, lho. Aduh, ya. Aduh, kenapa nggak gelem? Aduh, aku masih atas, aku dulu sekali sakit. Aduh, aduh, Bi, bener tolongin, Bi, aduh. Aduh, Bi, tolong ya, Bi. Aduh, Bi, sering nggak beletang ya, belum songai. Belum leke, kana. Aduh. Mau bisa gella nih, selo tolongin. Mambu. Aduh, aduh, mambu ya, gella. Aduh, lu, lu, Bi. Aja, Bi, engko' bânnè kè apa nih, ser sè bâdâ lem lèkèn aja, Bi. Palo ètolong, Bi. Ada apa polè, dah? Wow, pemandangan indah, guys. Ada gunung di sana, guys. Udah melek nih, Pak. Tang-gentangan nang but-ombut, ya, dele. Nggak neng sengaola. Ku, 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 ku. Beda cerita kalau gua kameramennya. Arè, orèng, rè. Orèng mola pèkkèra kotor, rè, nga' rèya. Udah, iya. Duh, pas kamera, rè, sambi nyuting, sambi nyuting, pas padâ remma. La, lo, ollè, la nyuting, nyuting, deh, iya. La, lanjut. Arapa, rèya? Oh, iya. Iya, Kak, iya, Kak. Abâli, Kak. Please. Oh, mak kènèng-nèng. Wah, lu abâli. Ayolah, keren, patot, bagus. Izin save, Bang, buat ngusir laron. Au, Bret, ambu, Bret, jangan nyetok. Jangan nyetok, apa? Bangun tidur langsung buka TikTok ya, Bang. Ya, mè' tao, Hedo. Aèng jhâlingngaghi lakar kita araop sakalè. Obung kita èsoro. Ya, la pacang orèng sè aghâbây TikTok, kah? Lanjut bhâi, wah, lo lèng aja, lo. Kenapa sih cewek yang namanya Bella itu imut banget? Please, Bella, lu tuh imut banget, Bella. Dia mah Bella. Duh, Bella. Bella, mè' asekot nga' aja, Bella. Duh, polè. Tuwâghi. Bonus. Auh, pokok orèng la cè' lo goconna. Mè' nemmo Bret, Bret. Terbaik kakè lakar, Bret. Sakalangkong kolè paghellâ' to bi' mention kalèyan sè colo-colo, Bret. Wah, nyaman aja kana Rama pasukan korek. Dâ'emma Rama kasih paham. Lo, lo, lo. Dâ'emma. Kamandin, Yong. Ma. Kamandin ya kana' ghi. Ah, mon kamandin kaès. Sama kandang 50 lepas enggak? Enjâ', lo èjhuwâl. Lo èjhuwâl, èman, ghâbây kot-panakot. Lanjut bhâi. Lho, ghutè rèya polè ya kana'. Boleh minjem foto kamu gak? Ghâbây napa? Apa, Wi? Buat ditaruh di buku Yasin. Ah, Bi' tahlil sakalè. Latè la cèdhâ' macèdhâ', la cèdhâ' macèdhâ', la latè. Kabâlâ rèkuten sapa kana'? Yo, kabâlâ, la jhâ' mas-magemmas, la jhâ' mut-maimut deh. Duh, la, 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 wah, ngalènyèr. Lanjut, lanjut, Win. Arapa kates ma' bânnya' bighina? Iyâ, arapa? Ya, mon bânnya' jhânjhina ya rèng lakè'. Coba ya, nyek ngara. Rèng lakè' totor kèng bânnya' jhânjhina. Jhelling rèng lakè' ghâllu, Lè'. Lè', mon rèng lakè' mara rèya, Lè', enjâ', Lè'. Mon bânnya' karebbhâ ya rèng binè', bhendher. Mon sè bânnya' selingkuh ya rèng binè', bhendher polè. Arapa cowo' mè' sala malolo? Ya mon bhendher malolo rèng binè' nyamana bhendher polè, bhendher tho' bokong. La, Lè', Lè', jhâ' ghâbâyân nga' jhâ' polè, Lè'. Ya Yulti èdhâ bi' kè'-lakè', Lè'. Lanjut polè, lanjut. Belajar bahasa Inggris. Demen. Apa bahasa Inggrisnya 10? Ten. Ten. Kalau 20? Ten, ten. Lah? Kalau 30? Ten, ten, ten. Ten, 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 ten. Bhendher, Cong. Lo' kalèro. Bahasa Inggrisnya mama. Mother. Mother. Kalau papa? Father. Father. Kalau adik? Other. Kalau keluarga? Kalender. Kalau semua? Agleder. Mon sakeluarga sakalender, ya. Arè apa polè? Pokok ta' bânnya'. Lho, lho, lho. Aku ku apa rè kana'? Cuma rè kana'. Saompama èdhâ ajhâlân lem-malem neng tang-pettengnga. Bâ' èdhâ amotoran, bâ' èdhâ adhârât, ya. Pas tapapak bâdâ è adâ'na hèdâ. Buruan, jhâ'. Mon ko' buru ngebbhis. Ongghu rè. Jhâ' pas sè kon ngarè, aroba ngarè, engko' kan pas tako'. Iyâ, polè. Jhân bânnya' pokok. Iyâ, raton rèya. Ka' Poger raton ajâ. Jhân bânnya' morè sè Ka' Ger. Ya, jhâ' mè' pola laèn nang sè dâri man-dimman, entarèn, ya, la long-polong malè sajân rukun, guyub rukun, ya, jhân bânnya'. Berapa per ekornya ini, Bang? Wis, ko' lo' tao, paha komen orèng mah ngajhâk ka kabbhi. Rèbu rapa ètabâr per ekor, jhâ' la jelas rè orèng, tarètan, jârèya orèng. 15 sudah sama pakan dan kandangnya, Mas. Tao, tao. Lu lanjut, Kang. Wow. Akèng la, lo' iyâ, lo' iyâ. Ta' teppa' ka sè lopot. Dâri bâbâ ko' la lo' ngèssèr, la lo' yakin. Di bâbâ jhâ' jhâlingngaghi di bettès laèn. Enga' bettèssa tokang dâ' iyâ. Kapan ka attas, bhendher. Bhendher, la iyâ. Biyasana kan lemmes, bettès jhâ' lemmes, laonan jhâ' alos, arènjhâ' langsung gubelenggu. Lanjut, Bain. Apa dia? Alako apa ini, Teng? Sènga', Teng, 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 Teng. Oh, ngarju anu, ya. Lagi ngarju ini. Bungkanya kelapa. Mau ngambil kelapa kutehnya. Dapet. Dulu. Ulang, ulang polè. Ulang polè, teppa' ka andhâna nyor kana. Ulang polè. Nambah, Teng. Arè la, bingko' la sanggu salamet rèng lèbât dâri cèthak. Biyasana kan kennèng cèthak mon video dâ' iyâ. Iyâ, kenapa? Pètè du kalè, sakè' du kalè. Aduh. Sebetulnya proteksi udah bagus, kepala udah aman, tapi takdir menentukan lain. Cèthak langkui helm, ca'na dhibi' tako' enga' videona orèng, ro teppa' ka cèthak. Ternyata enjâ'. Heeh, nyor ngara andhâna adâ' gerabak ka bâbâ. Lanjut, lanjut. Alako apa iyâ, alako apa, Lè'? Dhâddhi bâ'-rèbâ'ân, ya, ana' konè bâ'-rèbâ'ân. Lho, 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 lho. Sebelum kejadian, lakar nga' rèya. Teknik dan tata caranya jiyâ lakar kodhu cambu' èlong ghâllu. Lè, pas marè dhi' èlong jiyâ ko' lo' tao. Kakamman pajhâng èdhâ. Kèng la wis, sènga', jhâ' sampè' dâ' iyâ. Yâ, engko' kèng makènga', engko' kèng makènga'. La, lanjut, Bain. Agu apa rè kana'? Arè pas sèkot ajâm katè. Hah? Hèrè tao ajâm katè mola akoronno', Bret. Ta' nga' dhiyâ, Bret. Aduh, lo' tao, lo' tao. Jessica, lho, lho, apa, Ka? Apa kana' mè' bâdâ sè èparghem kana'? Dâmma rè karep. La, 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 enjâ', enjâ', enjâ'. Auto langsung lihat komen, bhender ko' aku neng gua komen, ah. Apa mè' pas padâ iyâ, kocang. Orang tuanya pasti bangga, Kak. Bangga banget. Dâggi' molo kerrèng tèdhâ', Lè'. Èra, mon la ngajhi. Video ini orang yang paling keren pakai batik dapat 500.000. Salam batik Indonesia. Bhender. Bhender, Kak. Enjâ' lo' kalèro kakak rè, Bret. Bhender, Yud. Kan orèng jâ' aghâbây challenge, setit video ini sè ngangghuy batik 500.000. Iyâ, kakak ngangghuy batik. Bhender. Kan? Adâ' sè kalèro, Bret. La lanjut bhâin. Dava, ayo belajar. Aduh, ayo, ayo, tang nyama obâ Dava engko' yâ. Engko' Dava, ayo, ayo, ajhârâ bilâ. Ayo, ajhârâ bilâ. Jâ' apa bhâin engko' noro', ayo. Jâ' apa, ha? Ajhârâ bilâ, ayo. Foto, Ratin. Pas ketemu mbak juga. Mas, apa mandang fisik? Di logika, masa yang kok ngeposting foto mbak juga? Ya adâ' sè nge-like lah. Lawak. Yud, Yud. Sabar, Yang. Sabar, Yang. Iyalah, kodhu mandang fisik. Karena sè èkoca' cinta jâ dâri mata toron ka atè, dâ' iyâ. Jhelling ghâllu ropana, mon kèran cocok lagi jhâlânin pas lebbu ka atè. Dhâddhi ngajiyang, la paham. Iyâ la, paham, la paham, la wis ghân ka'dinto saos. Ghi ghulâ nyo'on sapora manabi bâdâ sala lopot. Dhâ' ta' èngghi. Kola padâ saè, kola padâ bârâs sadhâjâ. Wabillahi taufik wal hidayah ghâllu. Jhândhi. Videona ghân dinna', Bret. Sakalangkong sè a-mention, sakalangkong sè ghi' lebur nèngghu, sè setia terros neng channel Bastian Stelongor Official dah, mator sakalangkong. La wè ghân dinna' sapora mon bâdâ la sala neng ko' sapettang, Bret seperti biasa, yang mon closing yang ko' asapora tako' kalèro. Karena ko' dinna' kèng reaction nèngghu video, pas nèngghu komen orèng. Mon hedek, sala tèpon sangghung ko' sè ca'-ngoca', la jâ bingong. Berarti hedek lo' nèngghu tang video, kèng akomen. Langsung akomen. Mangkana simak ghâllu videona pas akomen. Jhâ' langsung akomen. Sehingga ya, la wè ghân dinna' bhâin. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bret.